Akiaria arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Isiolo, Isaac Sang, ũrĩa nĩwe komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno, arauga borithi nĩ mahotete kũnyita mbũri makĩria ma 1,780, ng'ombe 13 iria ciaiyĩtwo nĩ ekinaĩ na mĩcinga ĩrĩ mũthemba wa AK47. Tunavyoongea saa hii tumefanya operesheni sehemu mbalimbali na tunashukuru kwa sababu tumeweza kupata mbuzi 1784, tumepata ng'ombe 13 na tunaendelea kushirikiana na wananchi na officers wetu kupitia sehemu ya intelligence ili tuhakikisha kwamba area yetu ya Isiolo imebaki na usalama. Munini wa County Commissioner Bernard Okwiri arauga nĩ megũthiĩ na mbere na kũruta wĩra hamwe na aikari o ũndũ ũmwe na afitha a wathani wa matũra nĩguo mahote kunyita mahiũ mangĩ marĩa maiyĩtwo. Hii kupatikana kwa hii silaha inatokana na ushirikiano wa viongozi wa kule mashinani, nyumba 10, machiefs na ile shinikizo ambayo tumeweka kuhakikisha kwamba silaha zote haramu zimeweza kupatikana. Operesheni vile mheshimiwa waziri alisema itaendelea mpaka wakati ule tutahakikisha kwamba tuko na usalama katika mji wetu, sub county yetu ya Isiolo. Ona gũkĩrĩ o ũguo, borithi marauga kũrekwĩrwo atĩ atwarithia amwe a nduthi nĩ maratũmĩrwo nĩ ekinaĩ gũkua indo cia ũici hamwe na dawa cia kũrebia. Unakuta wanatuma mtu ya pikipiki, anakuja anachukua chakula, anawapelekea pale kichakani, mahali gari haiwezi pata access. So tunawaambia pia wale wanahusika na biashara ya bodaboda, tafadhali musijihusishe na biashara haramu kama hiyo. Aikari a Isiolo nĩ magathĩrĩirie wĩrutĩri wa borithi makihoka atĩ ũthuthuria wa wĩkinaĩ ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. Sisi kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru serikali kwa kuleta hii operation. Tunaambia Mheshimiwa Murkomen tunashukuru kwa operation ambayo imeanza. Ni operation mzuri sana. Ikiendelea hivi mali mingi ambayo ilipotea mwaka 5, 6 maobi tuko nazo zitatokezea. Ngĩribotera Inooro TV, Njetagwo Njoki wa Mwangi.